Queda suspendida la prueba de 10.000 metros lisos masculino.